kōrero tēnei o Ka rapu ahi a Mana. He rangi pai tēnei ki te hōpuni i te iāri o muri. Nā Mana Mōhio i whakatū tēneti mōna. Ka āta pūkei rākau ia ki te whakarite ahi hōpuni. Brr, he koretake tēnei. Ka āta whakaaro a Mana me pēhea ia. He mōhio nōna kāre e tika ana ki te tutū ahi. Hmm. Ka mahara atu ia ki te paki mō Māui Tikitiki me tana rapu i te pūtakenga mai o te ahi. Ka moe a Mahuika i a Auahiroa, ka puta ko Kōnui, Kōroa, Māpere, Manawa, Kōiti. Ngā matikuku a Mahuika. He matikuku muramura. He nanakia a Māui Tikitiki a Taranga. Nōna te whakaaro ki te weto i ngā ahi katoa o te ao. Kāore he ahi ki te tunu kai, ki te whakamahana tangata. Ka ahatia e mātou te auē a te iwi. Māku te ahi e tiki mai i a Mahuika, ka pāoho a Māui. He pōhēhē nā te iwi he mahi tino māia tā Māui. Engari, nāna tētahi mahi nanakia kē. Ka patipati matikuku i a Mahuika, ka hoatu, kotahi i te wā. Ai, kotahi anake te matikuku! Ka pahū a Mahuika. Ka whiua te matikuku ki a Māui, engari i hihipa, i hau ki ngā rākau, kaikōmako, māhoe, tōtara, pukatea, me patete. Ka rere tonu te ira kora o Mahuika ki roto ki ēnei rākau. Mā te hika ahi, ka ara ake te kora. Mā te kora ka kā te ahi, mā te ahi ka tunu kai, ka noho mahana te tangata. Aha! Mōhio pū ana a Mana ki te rapu ahi mai i hea. Koia kei tōna tuahine puku kino pea me ana matikuku karakara muramura te hā ki te mahi ahi. Kei konā koe. He aha tō pīrangi? Homai tētahi maikuku muramura. He aha? Homai tētahi maikuku muramura. Ana nā, he tika rā tā Mana. He muramura hahana i ōna toinga matimati. Tō pōrangi hoki. Ka pākia tōna ringa e rere ai tētahi muramura ki a Mana. Ka hopu wawe ia i taua muramura, ka kapuhia ki ōna ringa. Nā te pūkerekere hau i weto ai te muramura. Haere atu, mana hōhā! He māia nōna ki te hopu muramura anō, me āta haere e Mana! Auē, taukiri e! Mana, i kī kē au haere atu! Te tini o te mahi a Mana ki te kawe haere i te muramura ki waho. Aue taukiri e Mana, kāti te whakahōhā i a au! Ka kati kaha tōna tuahine i te kuaha, ka ahu pēhea koe ināianei? Aha! Ka aro kuhunga anō a Mana. Koia te mutunga mai o te oranga mōna. Kotahi noa iho te matikuku muramura e toe ana. Mana, haere atu! He karo e Mana! Ka rere te muramura ki ngā rākau e kā haere ana! Kia tere e Mana! Kia manawanui! Anō nei he rapa uira, ka kaha a Mana ki te whakaweto i te ahi. Ka aroha ki a Mana, ka ahatia ia ināianei? Kua weto katoa te ahi. Aha! Ka mahara a Mana kei ngā rākau te hā o te ahi ināianei. Ka kōmiria e ia ētahi rākau, inā te mahi mākutu, he ahi! I kitea e Mana ngā matikuku muramura, ā, nāna te ahi i mahi nā te ūnga o te kora ki roto pū o te rākau. Hei runga noa atu koe e Mana!